Tanküm ton. Bis do her. Das is do im Floh, oder? Hätt ich gesacht. Wenn ich richtig lieg. Wobei, do hinten is schon wurscht. Aber wir müssen fast. Ja gut, e bissel umbauen und dann umziehen, oder? Eventuell. Ich glaub, da bin ich noch e bissel unentschlossen. Aber Chrom kann ich. Weil das muss eh weg. Aber macht das gut, ha? Das doch. Wenn du mit drauf is. Die Kohle do mit. Die reiß ich dann außer. So weit bin ich. Passt drum, gell? Drum um mich. Dann wird der Überblick besser. Im Moment steh ich noch e bissel auf dem Schlauch, gell? Aber Freunde, nicht verzagen, gell? Zur Not frag ich meinen Papagei. Der kennt sich dann schon aus. So, pass auf, Mauer bring ich do, gell? Und geben wir mal do. Das hat mich do mit. Damit du mal das System reinkriegst. Und Kohle, was geht denn do? Hey, du hier. Gib mir mehr Kohle. So, pass auf. Ich sag einmal, ich zieh jetzt die Mauer auf die. Dann kriegst du einen Überblick. Also kennt sich gar nicht mehr aus. Und, mao masch? So, das Gute is, wir bauen überhaupt net kompliziert, gell? Der einfachste Weg. Dann is das, wart einmal. Möcht e bissel gelb haben oder drumherum den Streifen haben. Den nemm ich noch mit, gell? Bevor ich vergiss. Da müsst doch der Stonewall her. Und, was sagst denn? Ich glaub, es macht sich besser. Okay, Mister Papagei, ich bin rummert. Und dann bin ich drunten. Pass auf, wie schaut's denn aus? Kann ich sehen lassen? Wobei, ich sag da eins, von der verdeckten siehst viel. Wenn's weiter drum is. Da is stockfinster. Oh Scheiße, das is echt, okay. Ein Klamattel. Ja, ich sag mal, da muss ich e bissel tricksen, oder? Damit es gut ausschaut. Meine Ecken hab ich dabei. Bei Merv, machen wir noch e paar. Vielleicht kann ich da ums Eck gehen, ha? Wie schaut das aus? Ja, dort ums Eck. Aber wenn möglich, soll das gut ausschauen. Wenn du das so machst, beschissen, oder? Oder so mal. Brauchst du das überhaupt? Das drum da? Ich glaub, das, wenn ich grad auf Z ziehe, dann is besser. Ja, dann müsst ich. Da Schluss machen, oder? Hätt ich gesagt. Da, mein ich, geht das schön aus. Deutlich besser, oder? Also ich sag dir, das is besser als das da. Der Rest is aa gleich weg. Und der Rotz muss weg. Seht ihr, da passt es. Bissel weniger wie die Balken. Ja gut, wenn ich da Balken einziehe, dann geht er bis uff, gell? Wobei, is e Alternative, oder? Sehn ma schon. Das heißt, wir machen jetzt den bis uff, gell? Den Gelb. Wart einmal, macht der Bagger persönlich. Oh, Scheiße. Wart einmal. Bis daher passt, gell? Aber er müsste weiter uff. Aber geht net, der geht net schön. Der grabt alles weg grad. Ich glaub, ich mach so. Alter, die annere reißen ma aus, gell? Und die pflanz ich gleich wieder rein. So, das heißt, da hinten zu. Da hinten zu muss das aa weg, gell? Am besten bis da oben. Weil da kommt dann noch die Mauer. Die braucht aa en Platz. So, wie schaut denn aus da? Was sagt der dazu? Ja, war das besser, ha? Deutlich, oder? Dann kommt dann da oben die Mauer, oder? Dann geht da wieder weiter. Hätt ich gesagt. Da noch drum. Wobei, wart einmal, da sind wir schon. Hab da e Schicht im Schacht. Zefix, haut da einen Schädel an. Im Grunde muss ich grad noch da drunten, oder? Dann hab ich's. Okay, Mann, was sagt jetzt? Also, bumm, langsam kriegt er Bettel. Und das Elend am Vormann, schön langsam. Und verzieren können mer's immer noch, gell? Damit nix einseitig wirkt. Pass auf, dann grab ich mal da. Damit du ein bissel mehr Überblick hast. Denn da drüben hab ich die gleiche Kacke. Also, ich sag mal, erst mal aufziehen, oder? Die beste Alternative. Oh, du baust da, warte mal, du baust da hinten nimmer hin. Da sind wir. Mehr brauch ich gar nimmer. Hey, da geht's weiter. Da bist du auf dem richtigen Weg. Ich glaub, die Decken wird dann lästig. Wenn die 100 Mal runnerfallen. Ich glaub, der Papa kennt sich aa nimmer aus. Wo mer für mol runner gehn. Wobei, da rüm is noch einiges zum Wegrahmen. Oh, Scheiße, wart emal. Ja, do muss der Paco ni. Pass auf. Bis do her, gell? Ja, grad do e bissel rein. Kann ma wurscht sei. Aber das is fort. Und der Schlamassel do rum is aa gleich fort. Also, Mona, wird schon. Jetzt rupft er do außer. Ich weiß ja gar net. Mit em besseren Bagger, hä? Baut er dann die Kohle aa ab? Oh Gott, do mit der noch rundum. Alter, du grabst mir jetzt. Geh weg. Hört das? Ich glaub, ohne den Bagger bist du aufgeschmissen. Do grabst dich dumm und deppert. Möcht ich aa noch haben. Hier steht e Stück Kohle. Wenn er meint. Ja, jetzt seh ich mal. Do geh ich rein um. Und Papagei, was sagst denn? Schaff ich das in der Aufnahme? Drumherum die Mauer hinzuziehen? War das auch, oder? Pass auf, ich glaub, das Türmchen brauch ich noch. Do sin mer ja doch wohl. Ich brauch noch was. So, jetzt hab ich kein Canyon Stone mehr. Oh Scheiße, alles verbraten. 82, oh Gott. Das bedeutet, wohl oder übel, brauch ich wieder Canyon Stone. Das hab ich alles verbraten. Entweder war ich fleißig oder verschwenderisch. Ja, pass auf, die 37. Die drisch ich aa noch durch. Wobei, des do muss weg, gell? Damit ich do umkomm. So, do muss ich jetzt, pass auf, des grub ich noch außer. So, dann kommt jetzt. Bis do her der Stone. Un des is dann die Decken. Hey, du, such emol. Waren des drei schon, oder? Drei Reihen Stone Floor. Kann des sei? Wart emol. Kann des stimme? Ich hab gemeint, des wären grad zwo. Oder täuscht des? Pass auf. Do sin drei. Ja, do misse die. Des is weg do, oder? Hätt ich gesagt. Weil, ich mein, geht ja net aus. Oh, Scheiße. Do wird schon wieder gepfuscht am Bau. Wie immer halt, gell? Typisch. Des haben die Bayern im Blut. Ja, pass auf, wie schaut dann mit die Stoaner? 44 hab ich noch. Wie schaut dann aus mit Dummi? In einem Stück wahrscheinlich net, oder? Des hab ich Bock, wie schaut dann aus? wenn du mich numigrabst. Oh Scheiße, was hat er jetzt gemacht? Ja, Mann, Open Air, für zwischendurch.